Дерриг гӀуллакх Дала даа беркате йойла, хьо санна болу нохчий, къонахий, гентий вай махкахь хилар вайна дезал ду. Всероссийский конкурсехь первый чан юкъа вахана, цу юкъахь участвовать дина, цхьа цу юкъахь выиграть дина, вай паччахьо, шен страница тӀе чу кхоьссина, массо а агӀор еш внимание ю вайн уггар хьалха вай дуьххьарлера паччахь, Дала гӀазот къобалдойла. Цо аьлла дешнаш вайна хеза, тӀаккха вай толамаш, вай образование тӀехь, спорт тӀехь гойтур бу аьлла, тӀаккха цо аьлла долу дешнаш тахана баккъал дӀахӀиттина го вай. ХӀунда аьлча шу санна болу нохчий йижарий, вежарий вай, эцу тӀехь къахьоьгуш, толамаш бохуш, хьадогӀуш ду шу, тӀаккха Залим шу департаментан руководитель ву, со замуьйш, тӀаккха шуна оьшуш йолу внимание ю аьлла хета суна, шуна накъосталла ду аьлла, шу цига дӀа а вогӀуш, участвовать деш, массо а хӀуманна тӀехь. Цхьана стаге шега балуш боху бац и, делахь массо а къахьегча, къаьстина ахь алсам къахьегча хьайна тӀехь, иштта тахана санна болу боьхкан болу, толам болу. ТӀаккха шу цигахь орцовс министре шу советник хӀиттийна аьлла, иза кхаъ баьккхира вайна, тӀаккха боккха кхаъ бу, боьхкан бу. Дала даа беркате йойла, кхидӀа тхайгара оьшуш долу накъосталла деш, вай паччахьо елла йолу поручение Рамзановича кхочушъеш, шуна массо а агӀор содействие еш, шу кхечу конкурсашкахь шуьга иштта первый воккхуьйтуш, участвовать дуьйцуш, выиграть дуьйцуш. КхидӀа ахь вай гӀалара, Нохчийчуьра, тӀаккха хьайн практика эр ду-кх цунах, внедрить дийр ю школашкахь, кхидӀа берашна къахьега, тӀаккха тӀекхуьуш болчарна уггар хьаэца масал ду-кх цигахь доьшуш болчарна. Дала даа беркате йойла. При всей системе образования республики, именно города, система поощрения педагога налажена на очень хорошем уровне, хьан цӀе йоккхуш, хьо баркалла луш, тхуна боккха яхь бара, дозалла дара иза. Со вицвелча, хьан хӀунда ца кхайкхина, ас хӀунда ца йина, ахь суна тов до, ахь еш йолу внимание, хьоьгара накъосталла ца хилча, кху декъа дӀагӀертар тхан хӀуттур долуш дацара, хьуна Дела реза хуьлда. Къахьоьгуш хилча, и хьоьгуш болу къин тидам беш хилча, кхин чӀогӀа къин баккъал долу къин, гӀалара школашна къаьстина тидам буй, массарна гуш ду, и саьлхан министро алара, эрна дацара, тхуна и гуш ду, къин беш болу тидам, Дела реза хилла шуна. Указом главы Чеченской Республики за безупречный добросовестный труд, проявленный при исполнении служебных обязанностей, награждается почётным знаком «За трудовое отличие» Ахматов Зелимхан Мавлаевич, заместитель мэра, начальник департамента образования мэрии.